Austatud kolleegid, tere hommikust! Mul on suur rõõm sisse juhatada Eesti arstide päevade teise päeva avasessioon. Ja me oleme selle nimetanud tark taastusravi kui kvaliteedi märk. Selle sessiooniga, mis on veidi piduhõnguline, me tähistame Eesti taastusarstide seltsi 20. sünnipäeva ja taastusravi kui eriala 30. juubelit. Avaettekandeks on juba positsiooni sisse võtnud hea kolleeg Varje-Riin Tuulik. Varje-Riin teenib igapäevast leiba Lääne-Tallinna keskhaigla taastusravikeskuse juhina ja ülejäänud ajal, mis vabaks jääb, on ta Eesti taastusarstide seltsi juhatuse esimees. Palun. Ja, aitäh. Tere, kallid kolleegid, head kuulajad saalis. Mul paluti rääkida täna, mis on taastusravi, aga see teema võib-olla natuke laieneb ja saate kuulda, mis toimub taastusravis, mis seisud meil on ja kuhu me kavatseme jõuda. Taastusarstide selts saab sellel suvel 20-aastaseks. Läbi aegade on meil olnud enam-vähem 100 liiget ja kui küsida, et millega selts tegeleb, siis seltsi liikme jaoks on hästi oluline olnud 2 korda aastas kokku saada häid loenguid ja ühtlasi saada kolleegidega suhelda. Lisaks sellele muidugi seltsi juhatus tegeleb kõik võimalike teiste organisatoorsete teemadega, aga sellest natuke edaspidi. Taastusravi residentuur on lausa 10 aastat vanem kui selts, on 30-aastane. Ja meenutame tänulikkusega residentuuri loojat, professor Jaak Maaroosi. Ja minu andmetel tema eluloo raamatu esitlus toimub sellel suvel 8. juunil. Ja hea uudis on nüüd see, et alates järgmisest õppeaastast on siis taastusravi residentuur 4-aastane, mis tähendab, et me oleme võrdsed enamike teiste Euroopa maadega. Ja residentuuri üldjuhendaja on hea kolleeg Aet Lukman, kes siis seda programmi kõrgel tasemel edasi veab. Ja et eriala jääks kestma, me oleme väga tugevalt mõelnud oma järelkasvule. Sellest aastast käivitus taastusravi ring, see on siis selline üliõpilaste ühendus või selline nagu ring, kus üliõpilased ise on juhendajad ja neil on siis superviisor ja teemaks on siis taastusravi sellised haigusjuhud ja muud taastusravi teemad. Nüüd sellel aastal on olnud siis selleks ringi juhendajateks Rahel Teder ja Grete Johanna Frosch, et suur tänu neile, et nad selle väljakutse vastu võtsid. Ja tänu ka juhendajale doktor Tiina Tammikule, sest selle iga uue asja käima lükkamine on päris selline põnev ja väljakutseid esitab protsess. Veel on üks selline asi, mida me oleme pikalt planeerinud, aga tõenäoliselt nüüd sellel suvel saab teoks, on noortele residentidele ja üliõpilastele mõeldud taastusravi ring. Ja see toimub siis Haapsalu neuroloogilises rehabilitatsioonikeskuses uue ravijuhi doktor Egle Seppo vedamisel. Me ei ole unustanud ka oma siis liikmeid, kes juba on saanud taastusarstiks, aga tahavad ennast täiendada ja tahavad selle kohta ka sellist tunnustust. Igal aastal on võimalik siis Eesti taastusarstide seltsi resertifitseerimise programmis osaleda, aga on võimalik taotleda ka 10-aastast siis Euroopa taastusarsti sertifikaati, et noored teevad eksami ja siis hiljem on võimalik seda taotleda teadustööde ja oma erialase tegevuse pealt.
Kui ma rääkisin sellest tulevasest loengust oma hea kolleegi ja perearstiga, siis tema küsis mu käest, et kes on meie sihtgrupid, et ma tooksin nad nagu ekstra välja, ja siin nad on. Kindlasti esimesel auhinnalisel kohal on meil luulihaskonna haigused, siin on tõesti nii liigesaigused, amputatsioone kindlasti palju vähem, lülisamba haigused, krooniline valu on taastusarsti praktikas hästi oluline teema ja loomulikult ülekoormussündroomid. Aga klassikaliselt ka närvisüsteemi haigused, kuigi siin võib-olla tänu nendele insuldi väga headele aktiivravimeetoditele selliseid väga raskeid patsiente jääb vähemaks. Aga noh, samas inimeste ootused elukvaliteedile jälle suurenevad, nii et töö ei lõppe. Viimased 2 aastat on taastusarstid olnud väga tegevad ka COVID-taastusraviga ja nii nagu ikka kardiovaskulaarne taastusravi on väga selline oluline sihtrühm meie jaoks. Ning kasvav on ka onkoloogiliste haigete osakaal, sellepärast, et jällegi paraneb see nii-öelda haigusspetsiifiline ravi, mille tõttu siis tõesti mõned onkoloogilised haiged on nii-öelda kroonilised haiged, kelle puhul siis nii siis haiguse kui ravi sellised jääknähud või järeltoimed vajavad taastusravi. Ja siis kopsutaastusravi ja tollaste taastusravi, nii nagu ta ikkagi ajalooliselt on olnud. Tõin siin kohal välja ka taastusarstide seltsi kaas osalusel tehtud mõned ravijuhendid, mõned dokumendid, nagu näiteks siis vähitõrjeplaani taastusravi osa. Ravijuhendid on haigekassa kodulehel ilusesti olemas ja siin teises tulbas on need loengud ja need artiklid, mis me siis viimasel ajal oleme suutnud kokku panna. Et tahaksin siin mainida kindlasti seda, et varsti ilmub Eesti taastusarstide seltsi poolt ka taastusravi erinumber, Eesti arsti erinumber. Ja siin on toodud siis mõned teemad ja artiklid ja autorid, kes siis seal kaasa löövad. Et tundub, et enamik neid põhisihtgruppe sai ära kaetud ka siis kas nende Eesti arsti erinumbri teemadega või siis tänase päeva loengutega, mis on siin ka üles loetud. Kopsutaastusraviga tegelesime pigem eelmisel aastal, kus siis oli päris seminar selle kopsutaastusravi võimaluste kohta. Ja kui me räägime nüüd kardioloogilisest taastusravist ja neuroloogilisest, siis nende puhul on tulemas juunis siin samas ERMi majas üks väga hea ja heal tasemel lektoritega konverents. Ühel päeval rohkem vaskulaarset patoloogiat ja teine päev siis just neuroloogiat rohkem, et annan edasi siis vihje ka. Lisaks sellele, et me taastusravis arstidena paneme siis RHK-10 põhiseid diagnoose, siis taastusravis on väga oluline ka funksionaalne hindamine. Selleks on WHO-l olemas lühidalt öeldes juba funksioonide klassifikaator, mis on siis haiguste klassifikaatori noorem vend. Ja siin on mõned näited nendest teemadest, mida siis funksioonide puhul saab välja tuua. Näiteks lihasjõud või lihastoonus eraldi kohe ära hinnatud. Aga see pilt on taastusarstide ja taastusravi spetsialistide õppes nagu kesksel kohal sellepärast, et meile eesmärk ei ole ju saada ühe lihase funksioon kangesti paremaks meie see
holistilisem ja üldisem eesmärk on ikkagi see, et inimene saaks oma igapäeva tegevustega paremini hakkama. Ja nii siis meie head kolleegid, tegevusterapeudid, füsioterapeudid ja teised vaatavad väga ja hindavad ära siis ka selle osalusvõime ühiskonnas. Ja muidugi me teame, et seda osalust on võimalik parandada abivahendite, ehk siis väliskeskkonna teguritega. Ja me teame ka seda, et iga raviprotsess on mõjutatud inimese personaalsetest faktoritest nagu isiksus ja teised omadused. Nii et see üldpilt peaks meil olema silma ees, kui me tahame inimest jälle näha tegusa ja rõõmsana meie ühiskonnas. Ja see sama jutt natukene võib-olla värvilisemalt ja piltlikumalt. Siin esimene pilt ongi siis närvisüsteemi struktuur, ehk siis alumise motoneuroni ring, mida me treenime kõnnitreeningul. Siin on kõnd abivahe selle kõnniraja peal. Siis on siin üks tore pilt, kus inimene on läinud juba golfirajale, tal on väikene närvistimulaator põlveküljes, mis seda alumist motoneuronit siis seal natukene ergastab ja normaliseerib lihastoonust. Ja lõpuks siis kas inimene kasvõi robootika abil saab trepist üles või saab õue minna, et see on juba see nii-öelda lõppeesmärk ja oluline teema. Taastusravi on läinud päris nagu kirjuks erialaks selles mõttes, et kuigi õppe on nagu meil üsna ühesugune, siis kolleegid ise täiendavad ennast erinevates suundades. On kolleege, kes tegelevad rohkem kõnnianalüüsiga, on kolleege, kes on õppinud ja tegelevad lööklaineteraapiaga, on kolleege, kes on lümfiteraapia spetsialistid. Et see kõik on nagu selline info, mida on vaja omada, et patsient satuks just õigesse taastusravi siis meeskonda. Ja meeskond võib tõesti olla väga laiapõhjaline. Mõnes haiglas on spetsialiste vähem, teises rohkem. Taastusarsti roll on see multidissiplinaarne meeskond siis valida patsienti jaoks õiged inimesed. Ma isegi ütleks võib-olla, et mitte ainult õiged spetsialistid, vaid just nimelt õiged inimesed. Et oma igapäeva töös ma ka väga sageli mõtlen, et millise füsioterapeudi juurde ma selle inimese saadan, et seal ei pea kokku minema ainult need teadmised ja oskused, vaid ka just see suhtumine ja suhtlemine ja keeleline arusaamine. Et see on see, mis võib-olla eristab olukorda, kus taastusarst saadab oma meeskonnas kedagi nagu teise spetsialisti juurde, et siis ta tõenäoliselt väga täpselt teab, et mis see koostöö võiks anda. Nii et siis taastusarsti juhitud meeskond on see, kui taastusarst paneb meeskonna kokku ja ühtlasi siis korraldab meeskonna liikmete omavahelist suhtlust. Tõin siia nurka üles meie logo, mis peakski näitama just seda, et laua ümber on väga erinevad üksused, aga kõik nad on omavahel kommunikatsioonis. Taastusravi olulised märksõnad tänapäeval, kaasaegsed metoodikad ja tõenduspõhisus. Cochrane Rehabilitation on selline päris eraldi üksus, kes kogub kokku siis taastusravi alaseid uuringuid ja teeb nendest kokkuvõtteid. Teine oluline teema on uute tehnoloogiate arukas kasutamine, rõhksõnale arukas, et kindlasti peab jääma see nii-öelda human touch ja ravisuhe, aga sellised rutiinsed tegevused ja jõudu nõudvad tegevused me siiski võime ka robotitele
üle anda. Aga uued tehnoloogiad on ka biofeedback, ehk siis patsiendi õpetamine läbi sellise tagasiside. Ja siis on ka fessortoosid, mida te nägite selle golfiväljaku pildi peal, mis siis seda närviimpulssi, mida peaaju ei ole võimeline siis jalgadesse saatma, saadabki see väikene põlveortoos, kus on see stimulaator sisse integreeritud. Veel kord kordan ennast, aga tähtis teema on see meeskondlik lähenemine, siis tegevuspõhiste ravi eesmärkide püstitamine ja saavutamine ja kuidas me teame, et eesmärk on saavutatud, ikka see funktsionaalne hindamine. Taastusravi päris eraldi seisva erialana ju on väga vähestel juhtudel, et enamasti ikkagi on vaja kommunikatsiooni ja infovahetust siduserialadega ja nagu ma eelnevates slaidides rääkisin, väga-väga oluline on personali koolitamine ja järelkasv. Tänase päeva ja selle aasta üks suurepärane uudis on edukas koostöö haigekassaga. Suur tänu doktor Kaja Elsteinile. Siin on siis head uudised ja loomulikult partnerile haigekassale, kellega on ikka väga palju arutelusid olnud selle poole aasta ja aasta jooksul. Siin on haigekassa hinnakirja on lisandunud meeskonnatöö ja robootika. Statsionaari puhul on kaotatud omaosalus ning lümfiteraapia ja füsioteraapia puhul on kaotatud siis piirangud ühe inimese kohta. Tulen korra veel tagasi selle juurde, et süvitsi saaks neid vaskulaarseid ja siis neuroloogia teemasid kuulata 9. kuni 11. juunil siin samas Balti konverentsil, taastusravi Balti konverentsil. Väga põnevad lektorid, uudistage kodulehelt. Ja kui ma hakkasin loengut tegema, siis kolleeg Eve Sooba ütles mulle ja et sa räägid, et taastusarstid liiguvad ja tantsivad. No tõestus siin, et liikumine on tervise ja ilu pant ja tõepoolest need suve- ja talveseminaarid mõnikord lõppevad siis ka sellise rütmilise liikumisega. Nii, mina tänan, siin on meie kontaktid. Sellest aastast oleme ka Facebookis ja proovime seal jooksvat infot jagada. Ja kellel on küsimusi, siis hea meelega vastan. Aitäh, Pari-Eriin. Meil on kindlasti aega vähemalt paariks küsimuseks. Palun, doktor Paluste. Aitäh selle hea ettekande eest. Ma märkasin ühel slaidil sõna manuaalteraapia. Ja peab ütlema, et ministeeriumi poole on läbi aastate korduvalt mitmeid kordi pöördutud sellel teemal, mis puudutab, et kuidas Eestis on reguleeritud manuaalteraapia või kiropraktika või mingid sellised valdkonnad ja see on olnud kuidagi selline hall ala. Et sellepärast mul hakkas see sõna seal slaidil kohe silma, et kas sa võibolla avaksid natuke seda poolt ka, et kas me oleme jõudnud aega, kus Eestis näiteks taastusarstid residentuuris õpivad muuhulgas selliseid valdkondi ka või on see midagi päris eraldi, kas meil ühel hetkel on uue teenusena mitte ainult lümfiteraapia, vaid ka manuaalteraapia näiteks või midagi sellist, et kas sa natuke seda oma vaadet avaksid nendele arengutele? Ja aitäh, et olen nõus, et hästi palju on sellist küsimust ja segadust just seal nende toredate passiivsete protseduuride puhul, et
aga taastusarstide nii-öelda siis kontseptsioon ja taastusravi selline üldisem kontseptsioon on ikkagi selline, et nüüd päris ainult passiivsete meetoditega ei ole võimalik inimese seda tegevus- ja osalusvõimet saavutada. Et jah, ta võtab korraks, võib leevendada valu, aga samamoodi me võime nagu öelda, et no, näiteks see kolleeg, kes õpib ainult, kes õpib juurde toitumisteraapiat, ta on siiski nagu taastusarsti üldtaustaga, ta on tugevate teadmistega inimese terviklikust funktsioneerimisest ja ta on juurde õppinud selle ühe asja või siis, et lümfiteraapiaga samamoodi. Ja üldiselt on ikkagi praegu see suund, et taastusravi arst paneb selle meeskonna kokku, aga seal meeskonnas on siis tõesti terapeudid, kas siis füsioterapeudid, kellel on võib-olla rohkem neid manuaalterapia oskusi. Aga me ei välista ju seda, et tark taastusarst oskab teha midagi ka oma kätega, kas see on siis lööklaineteraapia, manuaalteraapia, lümfiteraapia. Et need ma tõin pigem välja selleks, et näidata, et kui inimest, kui noort inimest, kes tuleb õppima taastusravi, et teda huvitab nagu üks ala rohkem, et siis sinna spetsialiseerumine on nagu väga okei. Aga tagurpidi, et ma õpin ainult ühte asja ja siis hakkan tegema üldist taastusravi, vaat see suund nagu ei tundu väga tehtav. Arvestades meie tänast eesmärki, et me tahaksime, et inimene oleks iseaktiivne, et tegevused oleksid suures osas ikkagi aktiivsed tegevused ja et ta läheks tagasi oma tavalise elu juurde niivõrd, kuivõrd see on võimalik. Ja, palun, on veel küsija, doktor Veraksic. Tervist, suur tänu veel kord Varje, hea kolleeg. Ja ma küsiks kiiresti, seal slaidi peal oli ka robootika kohta, et kas teil on Eestis keegi kindlam partner, kes teile pakub robootikalist arendustööd või midagi sellist või kuidas selle asjaga Eestis koha peal on? Ja aitäh. No, robootika võimalused on vast 3 haiglas. Su kõige suurem komplekt seadmeid on Haapsalu neuroloogilise rehabilitatsiooni keskuses, Ida-Tallinn ja Pärnu keskhaigla on samuti ennast päris hästi varustanud. Samuti on, nüüd tuleb meelde poole lause pealt, et on tõesti robotid ka lastehaiglates. Et see vaikselt areneb ja nagu ma ütlesin, et ta ei võta kindlasti ära seda nii-öelda inimliku ravisuhet, kus on õpetamine ülioluline. Ka robootikat kasutades peab olema füsioterapeut seal juures päris hea pedagoog. Aga kindlasti tal on oma koht tuleviku taastusravis. Aitäh, Varje Riin. Kommentaarid ja diskussioonid jäävad vaheaega või siis sessiooni väliselt antud hetkel. Järgmiseks ettekandeks ma palun lavale doktor Ronald Rätsepa, kes räägib COVID-19 järgsest taastusravist. Ronald lõpetas residentuuri eelmisel aastal ja mul on suur hea meel temaga töötada juba peaaegu aasta kõrvuti kabinetides. Ja siin kohal oleks väga paslik siteerida meie taastusravi osakonna staažikaid naispatsiente, kes ütlevad: pange mu sõnu tähele, see noormes jõuab veel kaugele. Palun. Ja, aitäh selle sissejuhatuse eest, et vastab tõele. Mina olen Ronald Rätsep, töötan siis Tartu Ülikooli kliinikumi statsionaarse taastusravi kliinikus ja räägiks siis lühidalt COVID-i järgsest taastusravist. Et kõigepealt, miks see taastusravi oluline on, et võib-olla rääkida siis COVID-i mõjudest, et nagu me teame, see on multisüsteemne haigus,
võib põhjustada erinevaid funktsioonihäireid ja selle läbi siis elukvaliteedi langust. Et mõned nopped siis mõnedest uuringutest, et funktsioonihäireid võivad esineda nii haiglaravi vajanud patsientidel kui ka haiglaravi mitte vajanud patsientidel. Ja haiglaravi järgselt siis 73% on leitud, et püsib vähemalt üks sümptom siis kuni 2 kuud peale hospitaliseerimist. Ja kõige sagedasemad on siis düspnoe, hingamispuudulikkus, väsimus ja unehäired. Pooltel funktsionaalse võimekuse langus 6 kuud pärast põdemist langenud. Ja üle 60-aastaste puhul on leitud, et iga kolmas patsient kirjeldab langenud liikumisaktiivsust ja raskusi igapäeva tegevustes. Ja umbes kolmandik ei olnud siis 5 kuud peale hospitaliseerimist tööle naasnud. Ja samamoodi haiglaravi mitte vajanud patsientide seas on leitud siis 10% sümptomid 3 kuud pärast ägedat haigestumist, samamoodi väsimusjõuetus, hingamispuudulikkus, aeroobse võimekuse langus on põhilised. Ja üks uuring siis vaatas ka valimiga kuskil 2000 patsienti, keskmise vanusega 47, siis patsiendid hindasid oma tervislikku seisundit haigestumise eelselt ja haigestumise järgselt ja kuskil 87% hindas selle heaks ja peale haigestumist hindas siis oma tervise heaks ainult 6%. Et esinesid erinevad mäluhäired ja samamoodi koormustaluvuse langus. Nüüd COVID-i võib siis jagada haiguslike nähtude kestuse alusel 3 gruppi. Ägeda puhul siis sümptomid kuni 4 nädalat, alaägeda ehk siis postakuutse puhul 4 kuni 12 nädalat ja pikaajalise puhul siis püsivad sümptomid üle 12 nädala, et seda nimetatakse siis krooniliseks ehk pikaajaliseks või siis long covidiks. Taastusravi vajadus esineb siis COVID põdemisest põhjustatud funktsioonihäirete ja tüsistustega haigetel. Enamasti vajavad taastusravi raske ja kriitilise kuluga haiged. Raske kuluga haiged on siis need, kellel on kliiniliselt hingamispuudulikkus, deoksügenisatsioon ja radioloogiliselt siis ulatuslik kopsuleid. Ja kriitilise kuluga on siis patsiendid, kes on vajanud intensiivravi siis ägeda respiratoorse distressi sündroomi tõttu või siis kaasuvalt võib neil olla ka multiorgan puudulikkus. Ja vajadus taastusravi järele võib tegelikult esineda kõikides COVID-faasides ja on siis korraldatud nii statsionaarse kui ka ambulatoorse teenusena. Ja statsionaarset taastusravi rakendatakse peamiselt raskete ja mõõdukate funktsioonihäirete korral, kus siis eeldatakse taastusravi sellist multidistsiplinaarset meeskondlikku lähenemist, et saavutada parim tulemus. Ja uuringute alusel on siis statsionaarset taastusravi rakendatud 8-10% COVID-diagnoosiga patsientidest. Taastusravi eesmärgid, lihtsalt loogilised, füüsilise võimekuse parandamine, selle läbi võimalikult ja iseseisev toimetulek igapäevastes tegevustes ja lõppkokkuvõttes siis läbi selle töövõime ja elukvaliteedi parandamine. Nüüd, mis on need funktsioonihäired, mis COVID põdemisega seostuvad? Põhiliseks raske ja kriitilise kulukorral on siis äge hingamispuudulikus, oksügenisatsioonihäire, aga lisaks, nagu me teame, võib COVID haarata kõiki organsüsteeme, et sellega siis kaasuvalt kardiovaskulaarselt, neuroloogilisi, kognitiivseid ja psühhoemotsionaalseid kõrvalekaldeid. Lisaks intensiivraviga seotud meopaatia või neuropaatia, ehk siis intensiivravi järgne sündroom, mis hõlmab endas veel lisaks eelnevale mälu- ja kontsentratsioonihäireid, unehäireid, ärevust ja nii edasi. Et seda esineb umbes üle poolte intensiivravi vajanud patsientidest. Lisaks COVID on väga trombogeenne haigus, et võivad olla erinevad trombemboolilised komplikatsioonid nii arteriaalses kui ka venooses süsteemis, et põhiliselt siis insult, kopsuarteri trombemboil ja myokardi infarkt, süvaveni tromboos. Ja siis üks funktsioonihäire on veel jõuetussündroom,
mille põhjuseks, mis tähendab siis oluliselt langenud koormustaluvust ja põhjuseks võib siis olla intensiivravist tingitud myopaatia, hingamisfunktsiooni häire, oksügenisatsiooni häire ja lisaks siis ka intensiivravil kaotatud kehakaal, mis võib ulatuda kuni 18%-ni, et seal hulgas siis kaob ka lihasmass. Nii ja COVID-haigete käsitlus taastusravis siis erinevates faasides. Et ägedas faasis hospitaliseeritud patsientide taastusravi peaks võimalusel algama juba intensiivravi ajal või siis esimese 30 päeva jooksul. Komplitseeritud juhtudel võiks meeskonda sisse lülitada ka taastusarsti ja taastusravi teostatakse siis selles faasis kas intensiivravi osakonnas või COVID osakondades, kuid sobivate tingimuste olemasolul saab seda ka teostada spetsiaalselt kohandatud taastusravi osakonnas, nagu oli meil kliinikumis. 2020 detsember avati siis COVID isolatsiooni võimalusega statsionaarse taastusravi osakond. Ja selles faasis siis peamised tugispetsialistid on füsioterapeut. Füsioteraapia siis suunatud hingamisfunktsiooni toetamisele ja haige mobiliseerimisele. Ja kui haige on vajanud kopsude kunstliku ventilatsiooni, siis selle lõppemisel võiks patsiendi üle hinnata logopeed, et hinnata siis neelamisfunktsiooni ja vajadusel anda siis soovitusi toitmisviisi ja toidukonsistentsi osas. Nüüd postakuutses faasis vajavad statsionaarset taastusravi raske või mõõduka hingamisfunktsiooni languse ja hapnikravi vajadusega patsiendid, kellel on koormustaluvuse langus, liikumisfunktsiooni häired ja teised siis COVID-haigusest tingitud või tüsistustega patsiendid, näiteks insuldijärgsed või myokardiinfarkti järgsed. Ja siin siis spetsialistid, kes patsiendiga tegelevad, füsioterapeut, logopeed, tegevusterapeut, kui on probleeme siis käelise funktsiooniga või igapäevatoimingute sooritamisel on vaja nõustamist või ka siis abivahendite osas nõustamist. Kindlasti kliiniline psühholoog hinnata kognitsiooni, mälu, tegeleda ärevushäiretega, unehäiretega ja nii edasi ja vajadusel ka sotsiaaltöötaja. Ja statsionaarse taastusravi osakonnas siis me hindame saturatsiooni taset, seda siis nii rahulolekus, mõõdukal kui ka suurel koormusel, hindame sümptomaatikat nendel koormustel ja taastumise kiirust. Et kui saturatsioon taastub seal minuti kuni kolmega, siis on päris hea. Ja nüüd siis pikaajaline faas või siis see long COVID faas. Võib toimuda nii ambulatoorselt kui statsionaarselt. Ambulatoorsele taastusravile suunatakse siis sellise funktsioonihäirega patsiendid, kelle puhul me eeldame siis võimekust käia polikliinikus, neil on olemas transport ja prognoosime nende paranemist ja patsiendid siis, kes ei vaja kaasuvalt tõendushooldustoiminguid. Aga osadel juhtudel tuleks ka siis long COVID puhul kaaluda statsionaarsele taastusravile suunamist. Ja unustasin öelda, et põhimõtteliselt ettekanne baseerub eelmise aasta mais siis kolleegide poolt koostatud COVID-taastusravi käsitlusjuhendil, et väga hästi kokkuvõtvalt on seal kõik kirjas ja seal on siis ka selline taastusravile suunamise algoritm, kus on siis näha, kuidas saaks patsienti suunata. Et siis akuutravi osakondades teeb siis otsuse patsiendi raviarst, vastavad siis funktsioonihäirele ja vastavad sellele, kas patsient vastab taastusravi kriteeriumitele, saab siis patsiendi suunata vastavasse osakonda. Ja hilisemalt on ka perearstil võimalik suunata patsient nii ambulatoorse taastusarsti vastuvõtule, on võimalik teha e-konsultatsioon taastusarstiga ja läbi selle on võimalik ka statsionaarsele taastusravile suunata. Nüüd näidustused statsionaarseks taastusraviks on haigusega tekkinud kõrvalabi või abivahendi vajadus nii siirdumisel, liikumisel, enesehooldustegevustel, haiguseelse füüsilise võimekuse taastamine, kui on väga madal koormustaluvus,
esineb mõõdukas hingamispuudulikkus, hapnikravivajadus, siis intensiivravist tingitud neuromyopaatia või tüsistusena insuldist parees, valusündroom, mis vajab multidissiplinaarse meeskonna lähenemist ja kõigele lisaks, kui on kaasuvalt siis psühhoemotsionaalsed häired, et depressioon, kõrgenenud ärevus ja nii edasi. Ja statsionaarsele taastusravile suunamise kriteeriumid võiks siis olla sellised, et patsient ei vaja enam COVID-isolatsiooni, patsient on stabiilses üldseisundis ägedate põletiku nähtudeta, tema haiguseelne kognitiivne võimekus ja üldfüüsiline seisund on vähemalt rahuldaval tasemel, lisahapniku vajadus ei ületa 5 liitrit minutis, kuigi on olnud meil ka patsiente, kes vajavad mingil ajahetkel 6-7 liitrit siis maskiga. Saturatsioon püsib rahulolekus vähemalt 92 ja kehalisel koormusel ei lange alla 90. Jällegi on olnud patsiente, kellel tekivad väga suured desaturatsioonid 80 isegi 75, et oleme ka nendega hakkama saanud. Ja võib-olla kõige olulisem, et patsiendi kognitiivne võimekus ja motiveeritus võiks olla heal tasemel, et patsient võiks aru saada, kus ta on, miks ta on, mis on eesmärgid ja võiks olla ka haiguskriitika oma haiguse suhtes. Ja ambulatoorse taastusravi näidustused on siis sellised kerge kuni mõõdukas funksioonihäire, kui esineb koormustaluvuse langus, liikumisvõime ei ole taastunud endisele tasemele, samamoodi intensiivravist tingitud neuromyopaatiad, jõuetuse sündroom, valusündroom, mis vajab meeskondlikku lähenemist ja hingamisfunktsiooni häire. Ja nüüd siia lõppu kiirelt ka võib-olla üks haigusjuht. See oli siis minu patsient COVID taastusravi osakonnas. Et tema siis hospitaliseeriti eelmise aasta jaanuaris COVIDiga ilmselgelt. Ja suht kiirelt seisund läks halvaks, viibis ta siis intensiivis 22 päeva, oli ka juhitaval hingamisel ja siis riburada pidi käies osakondi läbi, jõudis ta siis statsionaarsele taastusravile, kus ta viibis siis kokku 63 päeva. Et kaasuvalt oli tal hypertoonia tõbi, teist tüüpi diabeet, mis on ka teadaolevalt siis haiguse raskema kulu riskifaktorid. Varasemalt elas üksi, sai koduste toimetustega hakkama, aeg-ajalt käis siis sotsiaaltöötaja või vennalaps teda abistamas. Siin on siis väljavõtte diagnoosidest, mis patsient kokku kogus, et siin on näha ka siis intensiivravi, polüneuropaatia ja erinevate organite puudulikkus siis. Ja mis siis olid probleemid? Probleemid olid siis esiteks oksügenisatsioonihäire, et meile saabudes oli lisahapnik tal 4 liitrit minutis, sellega oli rahulolekus saturatsioonid 88-92, koormusel desatureeris kuni 80%. Ja esimese pooleteise nädala jooksul tegelikult patsient oli voodikestne, sai vahepeal ka hapniku suurendatud kuni 6 liitrini minutis ja maksimaalselt, mis füsioteraapias teha suutis, oli siis kõrgerulaatori najal püsti tõusmine. Aga kui siis pooleteise paari nädala jooksul sai juba liikuma, siis maksimaalselt suutis liikuda 70 meetrit puhkepausideta. Lisaks esines siis väljendunud nõrkus, jõuetus, passiivsus, oli tekkinud treemor mõlemasse kätte, mis patsiendi sõnul oli nii-öelda uus asi tema jaoks, varem ei olnud esinenud. Siis pulmonoloogia osakonnas üks hetk patsient tõmbas seal, hakkas peale toitmist või söömist köhima, tehti siis neelamisuuring ja leiti, et tal on siis mõõdukas neelamishäire ja sai ta siis nasogastraalsondi. Meie juures sai ta siis intensiivselt logopeedilist teraapiat, millega oli positiivne dünaamika, küll aga see dünaamika oli väga aeglane, seetõttu siis korraldatud ka meie osakonnas gastrostoomi paigaldus.
Ja psühhoemotsionaalse poole pealt patsiendil oli huvi ja elurõõmu kadu, ta oli lootusetu, tundis lootusetust, algselt oli väga vähese motivatsiooniga koostööks ja depressiooniskaalal sai praktiliselt maksimaalse tulemuse. Et eelmises osakonnas oli ka alustatud juba antidepressant raviga. Aga vähemalt mees oli väga ratsionaalne, et temaga andis ratsionaalselt asju arutada ja see läbi koostööd parandada. Ja tulemus siis oli peale 63 päeva, et patsient liikus abivahendita, oli ta ruumi õhul, saturatsioonid püsisid ilusti 95-96 ja maksimaalselt suutis siis puhkepausideta liikuda 200 meetrit. Ka neelamishäire oli niivõrd positiivse dünaamikaga, et sai gastrostoom eemaldatud, küll jäi aga nii-öelda dieedikohandus, et edaspidi oli vajalik pehme dieet või püreestatud toit. Treemori osas alustatud ravi propranolooliga, mille foonil siis hospitaliseerimise lõpuks on treemor praktiliselt taandunud ja patsienti ei häiri. Sai taga siis intensiivselt psühholoogi nõustamist ja teraapiat ja kokkuvõttes siis oli tema emotsionaalne enesetunne oluliselt paranenud, tema koostöö paranes väga oluliselt, sooritas taga teraapia välistel aegadel iseseisvalt harjutusi ja nüüd kui ma seda haigusjuhtu tegin, siis ma korra vaatasin ka digilukku sisse, et patsient elab väga hästi, on kosunud, et ta oli selle intensiivraviga kaotanud umbes 20 kilo. Nüüd on ta selle tagasi saanud ja elab hästi, vähemalt tundub nii. Ja see siis oleks minu poolt kõik. Suur tänu, doktor Rätsep. Palun, kas üks küsimus oleks saalist? Ma hetkel ei näe, ma küsin ise. Ütle palun, kui sa peaksid iseloomustama niisugust tüüpilist COVID-19 taastusravi haiget, kas sa oskaksid seda teha või kas see on üldse võimalik? Niimoodi lühidalt on, ma arvan, keeruline, sest kui sa oled nendega juba tegelenud, siis arvad, et noh, on juba mingisugune rutiin ja mingisugune noh, nagu siukene stabiilsus olemas, aga siis tuleb järgmine patsient, kes pöörab kõik pea peale sinu endised arusaamad, nii et see on kogu aeg pead olema valvel ja kogu aeg pead mõtlema kaasa. Aitäh sulle! Aitäh! Meie järgmine ettekandja on doktor Aleksandra Putšelovskaja, kes hakkab rääkima liigeshaigete taastusravi suundumustest. Aleksandra töötab meedikumis ja tegeleb innukalt kopsu- ja südamehaigete taastusraviga. Aga eriline on doktor Putšelovskaja ja minu arvates veel selle tõttu, et ta omab nii reumatoloogi kui taastusarsti väljaõpet, mis on taastusravis unikaalne ja suurepärane ettevalmistus. Palun. Tere hommikust, räägin siis teile, kuhu me liikume oma liigeshaigete taastusravis, mis on muutunud meie arusaamises, et kuidas läheneda patsiendile, mis on patsiendi probleemid ja mured. Et nagu ikka me läheneme patsiendile individualiseeritud lähenemine tähendab seda, et taastusarst oma vastuvõtus hindab kõik tema vajadused ja suunab vastavalt sellele teistele meeskonna liikmetele edasiseks raviks. Samas peaks rõhutama, et perearstid võiksid rohkem kasutama oma teraapiafondi selle patsiendi kasuks, kes on lihtne, kellele ei ole võib-olla taastusarsti visiidi vaja. Aga kui te suunate patsienti taastusarstile, kes on juba käinud näiteks füsioteraapias, et on mingid teised mured, mida te tahate lahendada, siis võiks selle saatakirja peal olla kindlalt välja öeldud, et mida te arvate, mida te ootate meie poolt.
Ka tahaks öelda seda, et kui füsioterapeut on hästi koolitatud, hästi head väljaõpet saanud, siis ta oskab ka hinnata, mis on tema patsiendi eri vajadused, et kui mitu liigest on haaratud, mis on need õiged meetodid, kuidas läheneda. Kui on haigus, kulgeb näiteks reumatoloogilised haigused ägenemiste ja remissioonidega, kuidas igat faasi ravida, kuidas mitte ägestada seda protsessi, mitte halvendada deformatsioone. Ja kõik algab nõustamisest. Seda teeme me kõike. Et nii perearst kui taastusarst ja kõik meeskonnaliikmed, me peame kasutama ühtset keelt, et patsiendi arusaam oleks õige. Näiteks üks uuring näitas, et neljandik patsientides arvab artroosiga, et nende liikumine kahjustab liigeseid. Ja see ei sõltunud sellest, kas inimene oli ülekaaluline või mitte, meeste seas oli see hirm liikumise eest suurem. Ja me peame arvestama, et kui patsient ei leia meie poolset abi, siis ta läheb mujale interneti otsima lahendusi. Ja me peame ka neile rääkima nendest võimalustest. Kui ta tuleb küsimusega minu poole alternatiivse meditsiini kohta, siis ma pean talle andma adekvaatselt vastust. Muidu ta meil usaldust ei teki. Me peame muutuma nagu sellest paternalistikust raaviviisist. Ja saama patsient oma koostööpartneriks, sellepärast, et taastusravi eriti sõltub väga palju motivatsioonist, et patsient teeb seda tööd, ausalt öödes, meie lihtsalt aitame. Ja see motivatsioon on see, mis teda edasi viib. Ja taastusravi ei lõppe taastusravi saaliga ja füsioteraapia saaliga, et see peab olema järjekindel, peab olema patsienti poolne täielik arusaamine, et see on tema jaoks vahelik ja miks. Ja meie peame kasutama õiged sõnu, et kui me ütleme, et artroos on degeneratsioon, et see on mitte põletikuline vanade haigus, kui sa ütled seda 40-aastasele inimesele, et sul on liiges nagu vana, siis ta pärast tuleb koju ütleb, et arst kutsus mind vanaks. Või et nagu ta solvub selle peale. Või kui sa ütled, et see on degeneratsioon, siis ta kujutab endale ette, et kõhr hõõrub vastab kõhre, ja sellepärast tal ei ole liikumine hea. Kui me aga ütleme, et see on madala aktiivsusega põletikuline haigus, et see on geneetiliselt predisponeeritud, et rasv on põletiku kude, et kui sa võtad kaalust alla, siis kõik sinu mured lähevad vähemaks. Ja siis sa oskad seletada, miks käteartroosi puhul see kaalu langetamine on kasulik. Sest kui sa ütled lihtsalt, et kun kandvates liigestes on koormus väiksem, kui sa võtad kaalust ära, siis see ei seleta, miks käteartroosi puhul see töötab. Et me ei kõnni ju käte peal. Ja siis, mida siis lõpuks peab artroosiga patsient teadma? Et röntgen kahjustused ei korreleeru sellega, mida patsient tunneb. Tihti peale valutavad rohkem algusfaasis liigesed. Ja kui see on juba kaugele arenenud artroos, siis vahes see ei valuta. Et see liikumine aitab ja lahendab palju probleeme. Et mida tugevam on lihas selle terve liigese ümber. Et artroos ei ole ainult kõhrehaigus, see on tervet liiges haarav haigus. Mida tugevamad on lihased, seda vähem on valu. Aga see toime, mida me saavutame liikumisest, kaob ära, et kui sa järjekindlalt ei tee seda harjutust, et tihti peale patsient tuleb taastusravisse, tal on liiges haige, ta saab füsioteraapia, ta läheb paremaks ja ta unustab seda ära. Et ta ei tee edaspidi midagi. Nii, ja füüsiline liikumine on elu mõte. Et see vähendab oluliselt diabeeti ja kardiovaskulaarse riski esinemist. Kus saab informatsiooni, et Eesti reumatoloogide seltsi koduleheküljel näiteks infomaterjalid patsientidele, kus on nii artroosi puhul kui ka põletikuliste liigeshaigete puhul ilusad infovoldikud, siis on igasugused organisatsioonid nagu Reumaliit, kes tegeleb kogemusnõustamisega, koolitustega, et tutvustage patsiendile sellised võimalused. Kui me räägime põletikulistest liigestest haigetest, siis
Praegu on väga arenenud reumatoloogia, et bioloogiliste ravimite kättesaadavus on palju parenenud, kriteeriumid on palju leebemaks läinud, tulnud on biosimilariteed, biosarnased ravimid, sihtmärgistatud ravimid nagu JAK inhibiitorid ja tegelikult neid haiged juba nii palju deformatsiooni me võib-olla ei näe nii ulatuslikult, et see taastusarstide koormus võib-olla selle võrra langes. Samas meie võime pakkuda reumatoloogidele, et mina reumatoloogilina tean, et patsient võib olla remissioonis, et mina olen täiesti rahul tema põletiku näite, et aga tal on väsimus. Ta ei suuda tööle minna, tal on valud ja teised mured, mida meie taastusarstidena saame nagu reumatoloogide eest teha ja aidata. Ja kui me vaatame meie piiblit, taastusarstide piiblit kukurulot, siis seal öeldakse, et kui liiges on ägedas faasis, siis ta ei taha sooja. Ärge tehke sinna parafiini, ärge tehke mudaravi. Pigem ta tahab külma. Muidu võib see põletik ägeneda. Kui liiges on väga põletikus, siis pigem mobiliseerida. Aga 2 korda päevas vähemalt teha passiivset liigutust igale liigesele. Ikkagi, et see liiges liikuvus säiliks. Kui on mõõdukas põletiks, siis me võime teha isomeetrilisi harjutusi. Me ei pea otsaselt nagu handlikka seda tegema. Reumatoidartriidi haige ei ole ainult liigeshaige. Et kui me võtame holistiliselt, et me võtame tervikuna seda patsiendi, kuhu taastusravi suundub, siis me näeme, et meil on palju muresid. Meil on väga kõrge kardiovaskulaarne risk. Pointer. Aha. Ehk meil on luutiheduse langus. Seda me võime osteoporoosi profilaktika ja ravi eesmärkidel teha lihastreeningud. Üle jäänud kõik probleemid ka on lahendatavad treeningutega, eriti aeroobne treening näiteks mõjub positiivselt füüsilisele aktiivsusele, kardiovaskulaarsele riskile, väsimusele ja unehäireid parandab, meeleoluhäireid parandab. Unehäired me ka ei tohi unustada unehügieenist ja uneapnoest, see on ka üks ravi liikidest, mida võib tutvustada. Füsioteraapiast ei ole leitud, et üks treeningviis oleks parem kui teine, et pigem peame neid kombineerima. Ja see on uus, et varem rohkem lähenemine oli, et liigespetsiifiline harjutuste tegemine. Nüüd tehakse suurt sellist ettepanekut, et kasutaks rohkem aeroobset ja lihastreeningut reumatoloogilistele haigetele. Jällegi individuaalne lähenemine, et õiget doseeritunud see koormus ei põhjusta põletiku ägenemist, ei põhjusta radioloogiliste kahjustuse tekked. Ja võib kasutada lokaalset külma ja need orientiirid, et millal me peame natuke tagasi tõmbama ja seda koormust vähendama, on reumatoloogiliste haigete puhul 2 tundi peale koormust on valu. Rohkem kui 4-6 palli ja artroosi puhul 24 tundi. Vesi võimlemine on väga hea eriti ülekaalulistel patsiendil. See võtab seda koormust ära ja siis on lihtsam seal vees toimetada, aga samas see ei ole efektiivsem kui saalis treenimine. Ja me peame ikkagi tervikuna jällegi vaatama, et me peame vaatama pikkust, jalgade pikkust, teljelisust, vajadusel soovitada tallatoed, abivahendid. Keppiga on väga raske, sellepärast, et seda stigmatiseeritakse patsientide poolt. Et kui me ütleme kasuta keppi, siis ta ütleb, et ma olen nagu vana, et teised vaatavad mind sellise näoga, et mina olen vana, aga mina olen 50-ndates, kas ma tõesti hakkan keppi kasutama, et vahest tuleb väga palju seletada, aga vahest ei tutult. Tegevusteraapia on väga oluline osa taastusravis, eriti põletikuliste liigeshaigete puhul. Tegevusterapeudid väga palju teevad tööd kätega. Harjutusi igasuguseid leiavad õiged abivahendeid, et ei pea patsient noaga niimoodi lõikama. Ta võib ka õiget nuga võtta ja niimoodi teha. Siis kui meil tegevusterapeute on tegelikult vähe, et meil on puudus, aga spesiaalselt väljaõppe saanud füsioterapeudid saaksid ka seda teha.
me saame ka korrigeerida liigeste deformatsioone abivahenditega, milles ka meil tegevusterapeudid väga aitavad. Ja praegu on töötingimused palju paremaks läinud. Meil on hea ettevalmistusega tegevusterapeudid, kes valmistavad individuaalsed ortoosid. Ja uus on see, et 3D-tehnoloogiat ka hakatakse kasutama tegevusteraapias, et näiteks allpool te näete 3D-ortoosi käe puhul. Meil hakatakse alles seda proovima, et praegu veel ei ole väga laialdased kasutuses. Mida me saame ortoositega parendada, on deformatsioonid ja me ennetame siis deformatsioonide süvenemist. Kõige rohkem tõenduspõhisus on pöidlaartoosi puhul ja üllatuslikult näiteks põlvaartoosi puhul kasutatakse rohkem pehmeid, ortoose soovitatakse ravijuhendite poolt. Reumatoloogiliste haigete puhul on väga kõrge kardiovaskulaarne risk ja umbes 50% surmajuhtumitest on tingitud südameveresoonkonna haigustest. Et seda põhjustavad nii krooniline põletik, kui reumatoloogilised ravimid ise nagu otseselt ka mõjutavad ja see kindlasti mõjutab inaktiivsus, mis on reumatoloogiliste haigete puhul kõrgem kui üldiselt pulsatsiooni puhul. Ja see tõstab ka traditsiooniliste kardiovaskulaarsete riskide osakaalu. Soovitatakse igal reumatoidartriidiga patsiendil, ankyloseeriva spondyliitiga patsiendil ja psoriaatilise artriidiga patsiendil hinnata seda riski 5 aasta tagant või siis, kui baasravis toimub muutus. Ja ideaalis hindamine peaks olema siis, kui haigus on stabiilses faasis, sellepärast, et tekib lipiidide paradoks. Et kui haigus on väga aktiivne, siis kõik lipiidide tasemed on madalad. Ja me võime määrata LDL-t, see on madal, aga tegelikult kardiovaskulaarne risk on väga suur, väga kõrge. Ja kui me kasutame traditsioonilisi skoorimudeleid nagu skoor, praegu skoor 2, siis me seda tulemust peame korrutama poole teisega. Isegi siis ei ole ideaalne mudel ja öeldakse, et patsiendid on alaravitud. Ja ikkagi see kardiovaskulaarne risk neil on kõrge. Kui me teeme ultraheli seal arteritest, siis me näeme tegelikult, et see mõned patsiendid on alaravitud. Soovitatakse kasutada hypertoonia raviks AK-inhibiitorite arve, kui inimene on, sellepärast nad omavad ka põletiku vastast efekti ja nendel naistel, kes soovivad rasvastuda beta-blokaatorite ja kaltsiumikanalite antagonistid. Saide ja glükokortikosteroide kasutada nii palju kui vajalik, nii vähe kui võimalik. Siis uus koor 2 mudel arvestab mitte üldkolesterooli, vaid mitte HDL-kolesterooli. Ja siin ei võeta arvesse LDL-kolesterooli, aga seda arvutatakse pärast, mis on meie eesmärkväärtuselt LDL-eesmärkväärtuselt vastavalt skoor tulemusele. Et kui on väga kõrge risk, siis on 1,4 uued soovitused. Kui me vaatame seda uuringut, siis siin uuriti, kas kui inimene on ülekaaluline, kui ta on füüsiliselt aktiivne, kas see saab kuidagi tasakaalustada tema riski, mis tuleneb tema kehakaalust? Tegelikult mitte. Et kui me vaatame aktiivsed rasvunud patsiendid, tal on nii kõrged kardiovaskulaarsed riski, siin on inaktiivne ja normkaaluline patsiend, et tema risk, kardiovaskulaarsed riskid on ikkagi palju väiksemad. Et ei tasu ennast petta, rasv on ikkagi kõige suurem meie kardiovaskulaarse riski tegelane. Palju ka räägitakse inaktiivsusest, et see on teine suitsetamine täna päeval. Et mitte isegi see, et füüsilise aktiivsus parandab meie riski, vaid see, kui me oleme inaktiivsed, siis meie riskid suurenevad. Üldiselt me oleme siin neutraalses zoonis, kui me teeme omad sammud päevas nagu täis, rahulikus tempos, nagu lihtsalt jalutades, siis me oleme siin neutraalses zoonis. Kui me ikkagi veedame väga palju aega kuvari ees, siis me tõstame enda tervise riski. Kui aga me teeme midagi
aktiivsemalt, et nagu me kõnnime mitte rahulikult, vaid selg läheb higiseks, süda hakkab juba natuke kiiremini nagu toimetama ja siis õhupuudus tekib, ühtelaused kaaslasega saame vahetada, aga lobiseda ei taha, siis me juba vähendame oma riski. Ja nagu ikka, veel kord rõhutatakse, et liiges haigetele on väga oluline nii aeroobne koormus kui ka lihastreening. Samad praktilised soovitused, mida teistel tervetel inimestel ainult, et võib-olla alustaks väiksemaga ja ettevaatlikult. Rattatreening on väga hea põlveliigeste artroosi puhul. Ka venitused on väga head, neuromotoorsed harjutused nagu tai chi, jooga, rasvanutele kui kaalu langetamise eesmärgil siis 2 korda rohkem. Lihtne. Ja tänan, et ikkagi räägime veel kord ja veel kord. Meil igal meditsiinitöötel on ülim eesmärk saavutada aktiivset inimest, sest see on meie ühiskonnale kulutulus. Me vähendame koormust tervishoiusüsteemile, kui inimene võimleb ja liigub. Aitäh, Aleksandra, väga ilus ülevaate eest. Palun, kas on üks küsimus või kommentaar saalist? Palun, näen. Tere, ma olen arstitudeng. Küsin selle patsiendi hariduse kohta, et seal oli toodud, et on oluline vahe, et kui patsiendi haridus tehakse, kui suur see efekt siis on, et seal oli ainult B-väärtus toodud. See oli oluline ikkagi erinevus kui need uuringud, mis ma vaatasin ja nagu kõik ravihundid praegu väga seda eneseabi ja koolitamise harimise osa väga rõhutavad. Et see arusaam peab ikkagi inimesel olema ja siis see ravi efektiivsus suureneb, kui ta saab aru, milleks ta seda teeb. Mitte sellepärast, et ta tuleb ja sa ütled talle, mine võimlema ja sa sind aitab. Aga miks see aitab? Sa ütled, et kardiovaskulaarne risk, sa ütled, et põletik, aeroobne treening vähendab üldist põletilikulist fooni, omab antioksüdatiivsed toimed, et see on onkoloogia, profilaktika ja kõik muu. Kui sa talle seda serveerid õieti, siis ta usaldab sind rohkem. Ja veel mida ka, et kui sa kutsud mitu korda enda vastuvõtule, kui tal on mingid küsimused tekinud, siis on veel parem efekt. Ja lisaks veel, et tihti peale näiteks mina kui kardiopulmonaalse taastusravi tegija, kui ma näen neid mitu korda, nad veel tahavad seda näidata sulle, et vaadake, doktor, mul on läinud nii palju paremaks, et vaadake, see on nagu nende jaoks eksam, vaata, ma saavutasin. Ja seda küll, aga ma lihtsalt mõtlen, et paratamatult üks kõik, millise sõnumi sa ühiskonda välja annad, siis mingi osa inimesi on, kes saavad sellest nagu täiesti vastupidiselt aru, et kui selle osteoartroosi näite puhul oli 75% said nagu õigesti aru ja 25% said niimoodi aru, et ennast liigutama ei pea, et kui palju see siuke patsiendi hariduse programm päriselt nagu muudab, et kui see B-väärtus kõrval jätta ja ma saan aru, et see on oluline, et kas see on ainult 1% punkt või see on 0,5 või see on 0,1 või see on 10% rohkem, et kui suur see vahe võiks olla? Ma arvan, et seda peab tegema uuringu teatud populatsiooni nagu piires, sellepärast, et kultuuriliselt erinevused on igas populatsioonis erinevad, et näiteks kui idamaised kultuurid usavad rohkem võib-olla nõelravi ja teisi raviliike, aga meie kultuuris võib-olla oli palju teisi eelarvamus siis samal ajal, et nagu selles mõttes, et ei saa seda üks ühele. Ma arvan, et see väga sõltub ikkagi temperamentist ja eelnevatest kogemusest meil on, mis kultuuriliselt on olnud. Et me peame siis oma populatsiooni võtma ja siis tegema teile kui tudengile väga palju, tehke seda uuringut. Aitäh. Kindlasti väärib see küsimus ka sessiooni väliseid diskussioone. Veel kord tänan sind. Enne
enne kui me läheme väikesele vaheajale, võtan ma moderaatorina ühe vabaduse. Lugeda teile ette luuletus. Luuletus pärineb aastast 2017 ja selle on kirjutanud patsient, kes on läbi teinud puusaliigese endoproteesimise. Siis, kui juba kolmat aastat koiba vedan taga ortopeedia osakonda laekun värinaga. Siiski hirm olnud asjatu, kõik laabub ladusasti. Kadund kaput femoris, pea lendab prügikasti. Ning titaan tasendab kui kõver sikusarv. Aitäh taeva taadike ja aitäh doktor Parv. Ja kõik tublid õed ja muud, kes muest hoolitsesid, toitsid, katsid, lohutasid, hirmu higi pesid. Aga iga uus detail, see vajab sisse sõitu. Ortopeedias selle tarvis aega napivõitu. Maandun taastusravis nagu oma ema süles. Siin mind füsioterapeudid kobestavad üles. Väike sveeta külmast kange utsinate mulle, aga minul külm ei ole pühin higipulle. Osavõtvalt doktor Urres külastab mind tihti, pärib, mõõdab, analüüsib, hindab ravisihti. Päevad kiirelt mööduvad, kui kirjud lehed rodus. Kahju on siit lahkuda, siin tundsin end kui kodus. Tänan, kohtume 11.05 uuesti.